Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Kami kru tim Babedul Channel menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya saudari kita, empok kita, senior kita, yaitu Empok Omaswati, yang mana beliau meninggal pada hari Kamis tanggal 16 Juli 2020 kemarin. Semoga semua amal ibadah almarhumah semasa hidup diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Duh, sepi banget ini ya. Mana panas lagi. Biasanya mah kayak gini udah ngantongin duit 15.000 nih gua. Lihat dah. Nah, kita dulu. Lah itu kayak si Ip itu. Ip. Lo itu Ip. Lah iya bang, abang kenal sama saya. Lah iya ini gua Dian, selalu lupa sama gua, temen SD. Lah, lu yang asal disuruh guru kagak tahu mau ya? Iya, gua Dian, temen sekolah. Gimana lo? Lah ini lo ngomong-ngomong ada di jalanan Ip. Mana cebrik banget lagi. Iya kawan, gua lagi dagang balon ini. Hah? Dagang balon? Ya Allah, sen amat temen gue mau dagang balon. Ya, apa aja sekarang mah Yan. Akal-akalan cari makan Yan. Lalu rapi banget nih pakai songkok. Dari mana lu? Nah, abis ngajar gue Ip. Udah tahu lu ya. Lakuan, makanya gue nanya nih sama lu. Ini ngomong-ngomong lu ngajar ngaji apa ngajar silat? Ngajar gituan lagi. Bukan. Terus ngajar apa? Ngajar prosodan. Buset, prosodan. Prosodannya pakai diajarin. Ya, akal-akalan cari makan, Ip. Yang penting kagak nganggur. Udah, angguran lu ikut gua nyok. Gua udah di jalan lu, dagang balon, cebrik buat. Lah Yan. Cuma kerja apaan? Lu kan tau sendiri, gua SDG kagak tamat. Udah, lu mah tenang-tenang aja. Yang penting lu ikutin instruksi dari gua. Yaudah, iya Yan. Ayo. Ini dagangan. Ya, ilah timbang dagangan gitu aja. Udah, yuk tinggal aja. Buset. Gue didandanin begini. Lu yang beneran lah. Lu mau duit kagak? Lah mau duit mah. Duit. Tuyul gue doyan duit. Nah, kalau mau udah diem-diem aja. Ikutin instruksi gua. Nah, lu diem-diem di mari ya. Gua mau nyari mangsa di luar. Diem-diem. Lah, Bang Karsa itu. Bang, mari Bang. Ada apa Yan? Abang pengen gimana? Warung pengen beli obat sakit gigi. Lah emang apa gigi lu, Bang? Ngebet banget Yan gigi gua, cenut-cenut dari kemarin. Gigi sakit mah berobat, Bang. Udah kemana aja gua berobat, tapi belum ada yang mauin. Lu berobatnya ke tempat yang salah kali, Bang ya. Nih, gua kasih alamat dukun sakti nih. Segala penyakit sembuh. Apa ge sembuh tuh? Ki Iip. Yang bener ini Yan, awas kalau gigi gua nggak waras. Ya elah, pokoknya dijamin tokcer. Ya udah gua terima kasih nih ya. Gua mau cari alamat dulu nih. Ya udah biar cepet sembuh dah, Bang ya. Tuh berobat ke situ dah tuh. Ya udah gua langsung cabut ya. Gua cari alamat nih. Terima kasih gua nih. Nah, kena kan lu gua gor-gorin. Susah-susah amat cari duit. Lah, gini kayaknya nih. Tempatnya nih. Ki, Kit. Oh lu, Sa. Sini masuk duduk, Sa. Jadi begini Ki, Udah lu jangan pengen ngomong. Gua udah tahu tujuan lu kesini. Lu mau berobat kan? Lah iya Ki, iya. Lah kok Aki tahu saya belum ngomong? Lah gua Ki Ip, dukun sakti, dukun dari segala dukun. Dukun mana yang kagak tunduk sama gua? Ki bener-bener sakti. Nih. Lu minum 3 kali sehari ya. Iya Ki. Sehabis makan. Iya. Ingat sehabis makan. Iya Ki. Jangan sampai kagak makan lu minum itu. Oh ya udah, makasih ya Ki. Nih anunya. Oh shit ya, sama duit dua kok amat. Ya udah Ki, saya langsung pamit ya. Yaudah, biar kasih waras ya. Set gocap, lumayan juga nih ya. Gampang juga nih nyari duit. Bener juga nih kata Dian. Gatok amatnya. Lu habis dari mana, Bang? Ini gue habis berobat dari dukun. Lah berobat ke dukun. Berobat lu ke rumah sakit, Bang. Dokter. Emang lu ketempelan berobat ke dukun? Lah, ini dukun bukan sembarang dukun, Dul. Ini dukun sakti, tadi gue datangnya langsung kenal nama gua. Ah, yang bener, Bang. Ah, lu kagak percaya. Lu buktiin aja nih gua ada alamatnya nih. Nah, saya coba saya pengen tahu. Nih alamatnya nih. Ya udah dulu ya. Gua mau istirahat dulu nih, gua tinggal dulu ya. Iya deh, Bang. Ya udah, rebahan dah. Ki Iip Dukun Sakti. Apa ini bacana? Jalan Rawa Bebek. Tahun 2020 masih percaya aja beginian si Karsa. Karsa kenal lu diakal-akalin orang. Coba gue paranin nih dukun nih. Gue pengen jajal kesaktiannya. Bener apa kagak apa yang diomongin Karsa? Sangsi tahyul masih percaya aja. Coba gue jajalin tah. Wah, ini alamatnya nih. Permisi, Ki. Woi, duduk Bang sini. Ya, makasih, Ki. Ah. Ada keluhan apa tong lu datang kemari? Apa yang lu rasa? Lah, kok Ki Ip kagak tahu keperluan saya datang kemari? Katanya dukun sakti. Wan, laptop gua lagi rusak ini. Jadi gua kagak bisa nebak. Buset. Pakai laptop, Ki? Lah make. Tuh. Oh iya bener. Rusak. Ya. Oh, gua dandanin belum punya duit. Iya. Jadi begini, Ki. Tujuan saya mah sebabnya saya datang kemari, ini saya lagi ngerasain lidah saya ini, Ki. Lidah saya ini bahkan kagak berasa apa-apa pisan, makan garam kagak berasa asin, makan cabe kagak berasa pedes. Pokoknya kagak berasa, Ki. Tahu ini Aki kali saya minta tolong dikerjain obat. Ki. Ki. Ki, boseh deh. Dia tidur. Oh, ini jadi intinya lu tong lidah lu kagak berasa apa-apa gitu. Nah, bener Ki. Kerjain saya obat apa Ki yang canggih, yang manjur? Tidak tong, lu diem-diem dulu ya. Iya, Oh, iseng gua jadinya. Udah, Tenang, diem-diem. Gue dalam dulu ya. Oh iya, Ki, iya, Ki. Gue kerjain obatnya. Ki. Tunggu. Lama kagak, Ki? Bentar. Kena gua kerjain lu, dukun sialan. Aduh. Gua kasih obat apaan bocah ya? Ah, gua kagak habisan akal. Nih, udah gua kerjain nih obatnya. Lu minum sekarang. Ntar ngeri khasiatnya hilang. Iya, Ki, iya, Ki. Udah minum. Ini air obat, Ki. Lah iya, air obat itu udah minum. Kok kayak air kencing bocah ya? Ya elah. Buset deh. Wah, kencing bocah ini mah, Ki. Buset, gua dikerjain. Nah, itu bisa ngerasain lu lidah lu. Berarti udah waras itu. Lah waras sih waras. Cuman aja ini air obat begini. Air apaan sih emang ini, Ki? Air kencing gua. Sambar geledek. Dukun sialan. Wuh, air kencing dikasih gua. Ah, udah bayar sini. Udah gua tolongin juga. Iya dulu. Nih. Yaudah, Ki ah. Saya pulang dulu. Sialan itu dukun, gue dikerjain. Awas lo besok gue kerjain balik lo. Gue kerja malu lo. Sialan itu dukun, gue dikerjain. Gue pengen ngerjain malah berbalik ke gue yang dikerjain. Sekarang mah lo lihat pembalasan gue lo. Gue kerja malu lo. Ki, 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 Hah? Lah lu Tong. Masuk masuk. Ki. Lalu balik lagi Tong. Belum waras yang kemarin. Lah yang kemarin mah udah waras, Ki. Lah terus ngapain lu balik lagi? Anu Ki, sekarang saya ngerasain pala saya aja nih. Kenapa ya? Saya jadi anu lupa banget, Ki. Jadi lupa ingetan. Lupa ingetan lu Tong. Masih muda lupa ingetan udah. Oke nih. Udah diem-diem. Gua kerjain obatnya dulu. Gampang itu mah. Udah lu diem-diem sini ya. Gua kerjain dulu. Dah. Bocah ada-ada aja. Obat apaan lagi nih ya? Ah, gua ada ide. Rasain lu. Kena sekarang gua kerjain. Ayo dah, cari obatnya kalau sampai dapet. Nih. Obatnya nih gua bikin. Lu mau bohongin gua lagi, Ki? Kagak kena sekarang mah. Ini obat yang kemarin kan? Obatnya lu kasih ke gua, air kencing. Kagak kena, Ki. 2 kali mah. Nah, itu lu inget. Berarti lu udah waras. Ah, dukun sialan lu. Dah lu mau kemana? Bayar dulu sini. Tuh. Sialan lu.